Ding ni ei, ding ni ei, guai vekpi in ding ni ei. Siamah Cing Boi ding nai lo. Khut beng ziahziah. Aw lamdang i na len maw, tawm khan nawh lai vo. Tawm khan nawh lai. Laitakin, gate ka hi laitakin, a si ta tawh kei hong leng hong damsak. Tawm khan nawh lai. Ka lam dik teng hong zang, ka lungdamna ding mun a. Aw lamdang in a lian kei sungah. Aw lamdang in a lian. Aw lamdang in a lian. Calvary pan i thawk tua. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangtung, i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang in a lian kei sungah. Key khat khat ni u tua. Piang kei tua bel. Nawh lai, tawp cik nawh lai. Ka kiang a tam hangin, a sangin hong hehpihna lianzaw lai. Hih thu mah kum pen sang, hih thu mah a ngai pen sang, a kum penpen khuaizu sangin kum zaw. Aw lamdang in a lian. Aw lamdang in a lian. Aw lamdang in a lian. Calvary pan in hong tua. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangtung. I lungdamna tangtung. I gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang in a lian kei sungah. Pasian gangzai semsem hen. Gangzai semsem hen. Ka tung hoihna mi kim sungah hong tung hen. Tua lamdang lungnopna. Tua lamdang lungnopna. I gualzawhna la ngai pen. Leitung mimal tungah hong kizel ta hen. Aw lamdang in a lian. Aw lamdang in a lian. Aw lamdang in a lian. Calvary pan in hong tua. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangtung, i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang in a lian kei sungah. Ka pen a start na maw. Tuna lau peuhmah ken ka ta. Sia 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 ni maw guai. Mun dangah ni 1000 om sangin Topa biakinn sungah ni khat pekpek om nop zaw hi. Amen. Tua nopna in nang le kei sungah hong tung ding. Amen. Sia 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 ding hang. Aw neih zah si lo ding maw. I khutte khai ding, i pumte mate. Van ziatziat mai ding. Khut beng ziatziat ni guai. Ka lungmuanna khat om, lau ken ka ta aw ci, hong thapia aw lim khat ka sa. Lampi kong honsak. Na lampi kong honsak. Lungkhamna kuampite. Lungkhamna kuampite. Lam-etna kongpi kong suaksak hi. Halleluiah. Lau peuhmah ken ka ta aw. Vanglian na khempeuh kong pia zo. Keimah nong ut leh keima bawl sang lian zaw. Na bawl thei ding uh hi. Na bawl thei ding uh hi. Na kammalte nong kip lo. Kha Siangtho in hong sawl. Kha Siangtho in hong sawl. Topa minthanna. Na khutte tung vangliatna kong koih. Na khutte tung vangliatna kong koih. Na mukte hong lawng in. Na mukte hong lawng in. Ka thu le ka kammalte kong hoihsak khin zo hi. Lau ken, halleluiah. bang uh leh, keima bawl sang lianzaw na bawl thei ding uh hi. Ka kammalte lungkik lo. Ka guallelhna lampi, ka guallelhna lampi, gualzawhna hong dawh ding, thahat in la hangin hong Lau ken la lungkia ken. Lau ken la lungkia ken. Na mai-ah gualzawhna in hong ngak cih tel in la, lau in, halleluiah. Lau peuhmah ken ka ta aw, vanglian na khempeuh kong pia zo. Keima hong uk leh, keima bawl sang lianzaw na bawl thei ding uh hi. Ka kammalte lungkik lo. I sa ding maw guai. Nawh lai deuh ni ei, tawmcik a tempo khan ni ei. Kising ziahziah ni maw. Tua setset ni a khut beng ziahziah. Pa Mung na khut beng o. Jehovah Shalom nopna Pasian, kongkha sang a kipan telzaw lo, lungnopna nei ta. Nisim hih leitung nunna sungah, nunna sungah, a dan a ka thuak zong, ka nopna. Jehovah Shalom. Jehovah Shalom. Aw nuam sin Topa tungah, aw nuam sin Topa tungah lungdamna, na dang Topa kong sak hi. Jesu tawh ka kimu ta a hoih ta, ka telsiam ta ding a hi, ka bangkim Jehovah Pasian. Ka mawhna khempeuh hong maisak pa. Hong maisak pa, mawhna teng hong damsak pa, ka mu zo. Jehovah Rapha. Jehovah Rapha. Hih leitung nekson haksatna le, haksatna le, na te han lunghiang nawn kei, ka zawhna Jehovah Nissi. Aw nuam sin Topa tungah, aw nuam sin Topa tungah lungdamna, na dang Topa kong sak hi. Jesu tawh ka kimu ta a hoih ta, ka telsiam ta kei a hi, ka bangkim Jehovah Pasian. Jehovah Jireh hong sik Pasian. Jehovah Jireh hong sik Pasian, tu ciangciang hong hu Topa, kei a ding ama hoih pen hi. Ama vangliatna sungah hauhna. Ama vangliatna sungah hauhna, ka sapna teng hong cingsak, hong silpa. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Halleluiah. Aw nuam sin Topa tungah, aw nuam sin Topa tungah lungdamna, na dang Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimu ta a hoih ta, ka telsiam ta kei a hi, ka bangkim Jehovah Pasian. Khat sa lai ding. Nang na upa, ken ka upa ci maw. Tua i sak ngei vet lo, khat sa lai ni. Tua ki tawh hoih lem te. A kiah mal ken theina. Ok, ngah lel ni. Tawp dong ho la sa mai dia le Pa Mung. Nuam mai Pa Mung tawh. Tua dan mai lele, tua dan. Tua timing mai lele. Sia sia lai ni maw, guai tua. Na upa ken ka upa, na i sem khop le, Kha Siangtho ei teng hong phong ding hi. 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 Kha Siangtho mai sung hong phong ni hi. I pawlpi hong phong ni hi. I pawlpi hong phong ding hi. I pawlpi hong phong ding hi. Kha Siangtho hong paisuk ding. I pawlpi hong phong. Nang na upa, nang na upa, ken ka upa, na i sem khop le. Sia Thu Mung phong ni hi. Sia Thu Mung phong ding hi. Sia Thu Mung hong phong ding hi. Sia Thu Mung hong phong ding hi. Kha Siangtho hong paisuk ding. Sia Thu Mung hong phong ding hi. Nang na upa, ken ka upa, na i sem khop le. Sia Khup Pi, Sia Khup Pi hong phong ding. Sia Khup Pi hong phong ding hi. Phong ding hi. Sia Khup Pi hong phong ding hi. Kha Siangtho hong paisuk ding. Sia Khup Pi hong phong ding hi. Hunte apna nei ni. Pa Pasian, tuni tak lamin khangnote makaihna tawh nangma min phat khawmin phatna biakpiaknate nong neihsak lungdam ung. Hih phatna biakpiaknate nangma suah tuisuahna tawldamna nangmah tawh kinai zawk nang hisak inla, hih khangnote hangin na pawlpi cidam, na pawlpi thahatin om nadingin ah khangnote Kha Siangtho sathau nilhsak in. Tuni takin ah nangma min tawh ka zat ding hun le vai khempeuh Kha Siangtho in hong ompih inla, thusia lasiate dawimangpa nasepnate om lo siangtho limci tak nong gualzawhpih in. Nangma vangliatna tawh nong tuam a nong gualzawhpih in. Jesu min tawh kiap hong hehpih in Pa Pasian. Happy AY. Ci khawng ling nuam pian in ah. Dip khawng ko pian pian e. Lai Siangtho simsak dingin ah Tang Muan Muan. Muan Muan a sam hi. Ka panna Lai Siangtho sim dingin ဟေဗြဲခန်းကြီး 13 ခန်းငယ် 5။ သင်တို့၏ ကျင့်ကြံပြုမူခြင်းနှင့် ငွေကို သတ်မှတ်ခြင်းနှင့် ကင်းလွတ်၍ ကိုယ်၌ရှိသော ဥစ္စာနှင့် အိပ်ခြင်းရှိကြလော့။ အကြောင်းမူကား ငါသည် သင့်ကို မစွန့်၊ သင့်ကို အလေးပြု၍ ကတိတော်ရှိ၏။ A sim, a sim khempeuh mah kan tua Pasian thupha pia ta. Tu-in ah Lai Siangtho kam nga cihna hong neihsak dingin ah Liang Ngaih Pi, apna hong neihsak dingin ah Pa Mung. Speaker ka ciang. Oi, kam ciam, sorry. Khangnote i vekpi in ding ni. AY ngimna. Thubulphuh. Junior kamciam. Senior kamciam. AY thukham. Thungetna nei ni. Kote hong it a siangtho a vanglian Pa Pasian Topa aw, nangmah in tuni Sabbath ni siangtho hun nuamtakin nong zangsak thei a, aw Topa, tuni zing hun sun hunte le hih nitak hunah AY-te ko pawlpi Topa aw, Adventist khangnote in ah nangmah in tuni thupha nong pia, hih bangin ah ki-apnate le Topa nangma min tawh hun bawlna, amaute makaihna Topa aw, ka zat theih laitakun Topa na Kha Siangtho in hih bangin ah nong tuam a Topa aw, hun ka kipat mah bangun Topa, hih kipatna sungah hih bangin ah ki-apna kamciam cihnate hong nei uh hi Topa. Nangmah in hih bang kamciamnate hong neih ban uh ah Topa nangmah in amaute tungah Kha Siangtho hong kidimsak inla, amaute khat ciat tungah Topa Pentecost pawi-a Kha Siangtho hong kibuak ngeite Topa amaute tungah hong buaksak inla, amaute sungah lawpna tha, khanlawhna thate le Topa aw, amaute sungah Topa kha khanlawhna ngiatte hong omsak ngiat ta in, bek tham lo Topa nangmah in hih bangin ah hong dingto a, nangma min tawh Topa kiciamnate le nangma min phatna teng nei Topa kha hih khangnote khempeuh Topa nangma sungah cidam ngiatna, nangma sungah aw Topa, kiphungvu semsemna kammalte hong suaksak ngiat ta in Topa aw, hih bangin hih khangnote, ka khangno neite Topa amaute in lawpna thang nei hi le uh Topa ka pawlpi sung nuam ding amaute in ah Topa a talentte hong zangkhia uh hi leh Topa aw, ka pawlpi sung nuamsa bek tham nangma minthanna ding hong zang ding na hih manin nangmah amau mimal kim ciatciat a nangma minthanna ding hong zat ngiatsak ngiat nang. Mundang sawdang nih local mual tung hong si hong ka Topa Jesu min suangin hih khangnote nuntakna le hun vaite hong kamciamnate uh thupha hong piaksak in Pa Pasian aw. Tu-in ah Lai Siangtho kam nga a ci zozo a sam hi ni. Do not be afraid, for I am with you. Isaiah chapter 43, verse 5. Trust in the Lord with all your heart. Proverbs chapter 3, verse 5. Love your neighbor as yourself. Matthew chapter 22, verse 39. Be careful to do what is right in the eyes of everybody. Romans chapter 12, verse 17b. Love your enemies and do good to those who hate you. Luke chapter 23, verse 39. Paunak a lian 7 a neu 8. Pilna na ngah nading a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na bei lawh zongin na zong kik ding hi. Nahum a lian 1 a neu 7. Topa hoih hi, lungtang hun a mite huh a, ama pen mite lemtak hong tem hi. The Lord is with me, I will not be afraid. Psalm 118, verse 6. Psalm chapter 37, verse 3. Trust in the Lord and do good. Memory verse, Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Paunak a lian 10 a neu 1. Ta pil in a pa lungdamsak a, ta hai in a tung taksak hi. The servant of the Lord must be gentle. 2 Timothy chapter 2, verse 24. Topa no ngal neih dang nei lo ka hih manin amah tung bek ah lametna ka nei hi. Late nambat 23, tang 1na. Topa pen tuucing bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Tang 2na. Lonona ah hong lumsak a, tuidam kiangah hong paipih hi. Tang 3na. Thahatna thak kei hong gual hi. A om ciamsa mah bangin ah lampi manah kei hong kha hi. Nothing can separate us from the love of God. Romans chapter 8, verse 38. Piahcilhna a paikhiatna, sempi laibu kam a vakna, thalel kekna, Joshua thukhente, Ruth, Samuel masa, Samuel nihna, kumpi masate, kumpi nihnate, Hangthang thu masa, Hangthang thu nihna, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Late, Paunak, Thulilhna, Solomon La, Isaiah, Jeremiah, Kala, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Mika, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malakhi, Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltak, Rom, Korin masa, Korin nihna, Galati, Efesa, Philippi, Kolose, Thessalon masa, Thessalon nihna, Timote masa, Timote nihna, Titu, Filemon, Hebru, Peter masa, Peter nihna, Johan masa, Johan nihna, Johan thumna, Judah, Mangmuhna. God bless the seventh day and make it holy. Genesis chapter 2, verse 3. God is not far from any one of us. Acts chapter 17, verse 27. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. Romans chapter 8, verse 28. Late 43, tang 1-na. Topa pen tul banga te hong cingpa hi a, mangmah ka hicam kei ding hi. Late dawng 3, tang 4 le tang 5-na. Nakpi takin Topa ka galsap a, amah in a mual siangtho panin hong dawng hi. Lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. God say, "Let there be light," and there was light. Genesis chapter 1, verse 3. Kha Siangtho kam ngang cihsak khempeuhte tungah lungdam mahmah hang. Mailam hunah tua sang a tamzaw i cih zawh nading maw, singnote bawl bang kisam mahmah lai e. Inah tu inah Sawlu Sial a sam in hi. Mi mek mawk sin aw. Pu Sing, dena nungai sa dih cih pen tangval la sa dih ni. Tangvalte, paito dih vo. Hong zang siamsak in a cih khual. Pai o. Music te zong hehpihna tawh hong kahtohsak vo guai. I vekin vik khawm ni. Pai vo, Khaipi. Pai vo guai. Pai o Pu Hau. Kahto vo. Khualpi. Phatten Topa piaksa thuphate zang siam napi, mi pawlkhatten tua na pia Topa mangngilh bawl uh. Mi kimkhatten a neisun tawh Topa gam ading na sem. Mi kimkhatten Topa piaksa sum le paite khamtheih guihtheih tawh beisa. Hong zang siamsak in, nong piaksa thuphate hong zek siamsak aw. Nong piaksa sum le paite, nong piaksa pilna siamna, na minthanna hisak aw. Nisim nong piak thuphate hong zang siamsak aw. Mi pawlkhatten Topa piaksa siamnate zang siam napi, mi pawlkhatten tua siamnate sa theihna nei uh. Mi kimkhatten Topa piaksa sum le pai zang siam napi, mi kimkhatten Topa piaksa sum le paite biakna ding mun ah pia lo. Hong zang siamsak in, nong piaksa talente hong zek siamsak aw. Nong piaksa sum le paite, nong piaksa pilna siamna, na minthanna hisak aw. Nisim nong piak thuphate hong zang siamsak aw. Mi pawlkhatten lai hong pilsa Topa tung lungdam ko uh. Mi pawlkhatten tua pilnate amau hanciam hangsa. Mi kimkhatten a melhoihna Topa minthanna in pia. Mi kimkhatten tua hoihnate amau a sang gualnopna sung pia uh e. Hong zang siamsak in, nong piaksa hoihnate hong zek siamsak aw. Nong piaksa sum le paite, nong piaksa pilna siamna, na minthanna hisak aw. Nisim nong piak thuphate hong zang siamsak aw. Hong zang siamsak in, nong piaksa thuphate hong zek siamsak aw. Nong piaksa sum le paite, nong piaksa pilna siamna, na minthanna hisak aw. Nisim nong piak thuphate hong zang siamsak aw. Tu-in a cidamna lam tawh kisai gensak dingin a siamah Paute a sam hi ni. Happy AY ci-in a masa pen in a hong nusiat nuam masa pen ing. Lam en lo maw, a sisin a ya a nambat a lai a hong pai ding sa in a. Lam a na om kha ing in a, sorry maw. Sia Mangpi hehpihna tawh, hiah lim hong dawksak lecin maw, hehpihna tawh. Kei pen bangmah ahi lo penpen maw, health talk dinga kei hong kicial in a hong kigensak in a maw. Ken zong bangmah thei tuan lo. Tua ciang, ci mai ni, a thei lo penpen kei hong kiseh hi na. Hih cidamna tawh kisai pen a thei lo om vet lo maw, i vek a thei gai, a kizui lo, a kizui zo vet lo bek hi hang hi na maw. Gen kikkik zel ni na maw. Tuni a kong gen ding pen skin care. Kei zong skin care kong gen ding hang pen kei zong skin a care zo tuan lo hi maw. Ahi a, ci mai ni, bahututa a ding a maw, theihhuai cih thute hong gen nuam ing hi. Hih tua man sunga i muh pen mate collagen kici in a maw. I pumpi tungah pen Pasian i hong piaksa collagen pen om ahi ve. Collagen om hi na, tua ma in a mate hih collagen vai kong gen ma in a, hih i thu pen Doctor Khinzani i a genna panin a hong hawmkhia nuam ing maw. Chet 10 hong ci, chet 10 zong na val thei zong na val lo thei maw. Hi na, chet, bang a le a lah pah i ukte a dingin a maw, na lak, bang a, ei le ei kikhial theihna dingin a tawmcik hong hawm sawm nuam ing. Hih collagen pen Pasian in a ei i pumpi tungah mate hong piaksa om, tua collagen te pen hih i vun, hih i ci i sate mate, hih bang a le, bang ci ding hiam cih leh, kaw lu pen buan aw, kaw cih pen ei pau a bang a le. Kaw dan a om in a mate, tuate pen Pasian in a hong piaksa ei i pumpi taksa tungah mate, tuate hi na, tua kawte pen a bei thei lo hi lo, bei thei maw, bei thei hi na, tua pen bang ci ding hiam cih leh ei numeite a diakdiak in a mate, ta khat nei khin lehang pen bang ci, yohcah tua le ci e maw, i khana ko be phitphit bon aw, bang a a ye pia teng mate kiciah thei ziauziau e maw, i mel pen kilaih ziau cihte khong pen bang hang hiam cih leh i collagen te pen mate bang a le i shawcah tua le bon aw, kiamsuk e maw, kiamsukna hang hi ci. Tua khit ciang tua pen hih i collagen a kiam ciangin a pen ci bang piang hiam cih leh guh le tang natna khong pen hong pan maw, guh le tang natna khong hong pan. Tua khit ciang i skin te pen bang a cia light nawn, light zo nawn lo in a, mial e maw, mial hi na. Tua khit ciang i kum 10 tua gentehna in a, hia sansante mate, unau bang tu laitak pen a hoih mahmah laitak uh ahi ve. Gentehna in maw, amau i skin dan pen mate hoih mahmah laitak, tua dan a pen ei tu hun dong a, kei tun pen kei hui hun dong a tua dan a hoih thei nawn lo ding. Bang hang cih leh ka collagen pen hong kiam ta maw, ka collagen pen hong kiam ta hi ciangin a, hih i tua kawdat a cihte pen mate hong kiam ta hi ciangin a hoih zo nawn lo. Tua hi ciangin a bang cih ding hiam cih leh ei pen i hoih nop a leh, i no suah nop a leh pen collagen kisam maw, phihsut pe yam e maw, no, collagen a cih pen en phihsut kikul ding. Tua i collagen pen bangci phihsut thei ding hiam cih leh, hih a i tungah hong gen lak mate, vitamin tua, hih mipil misiamten hong bawlsa mate, tua santat khit cianga hong bawlsate collagen mate pharmacy khawngah kilei thei. Tuate zong kidawn thei, tua bek tham lo. Hih singteh mate, fruit khawng ahi zong, veggie khawng pan ahi zong mate, tuate khawng panin ah zong mate kingah thei hi na. Tuate pen en phih kik ding, i phih kik kei a le pen tua ei numeite bang phadeuh phadiak a ta khat nei, ta nih nei, ta thum nei khin lehang pen bangci a hiang u tua le buan aw, bang a i a hi, hih a hi pia pen ci, ei pau a tuin e, tuin a, Ton maw, hong ton ahi ve. Tun hiah kei zong ka kum tam ta ahih cianga bangci ton e maw, hong yepiate pen hong ton ahi ve, gen kul vet lo. Hi in ah pawlkhatte hong en leu cin mihaute ci mai ni mate, a hau pian deuhte khong pen amau pen i collection dawn uh ahi ve, en thei lo ahi ve maw. En thei vet lo, collection pen a tam man sese zong kul tuan lo. Hi in ah pharmacy ah pai ding, nang i banga body mate, bang i nang i body i piahtana ci mai ni, si thu tui thu nei maw, tua ciang i bang natna nei maw ci gen ding, tua ciang i bang la discuss ding e maw, tua pharmacy ah nurse te om ahih kei leh hua siavuan nonote zong om ci leng maw, tuate kiangah gen ding, tua dan a hih khit ciangin ah tua pen dawn ding e maw, i sweat out de ci banga. Nis i sweat out a wo no. Ngeina dana mate. Ngeina dana i zat nop a le zong kizang thei ahi hangin ah ci. Si thu tui thu na neih a le pen bangci ding hiam cih leh siavuan tawh tua pharmacy ah mate i lei nading, tua i dawn ding zatui mate, tua collagen a cihte pen mate, siavuan tua siavuante tawh kigum ding in ah, tua siavuan in tua dan, tua dan dawn in hong ci a le, tua dan a dawn ding. Tua i pumpi tungah bangmah natna i neih kei a le pen collagen pen dawn hamtang ding mate. Tua pen collagen pen hih Doctor Khinzani in ah bang gen hiam cih leh, kum a man pen mi pen, mi genna ahih leh kum 30 khit ciang dawn le hoih hi ci, ahi hangin ah ken pen kum 25 a val khit nak a le mate. Numei ahi zong pasal ahi zong mate, collagen cih pen kisam maw. Collagen pen kisam ahi ciangin ah kum 25 tungsiah, kum 25 na phak nak uh a le na dawn leu cin ci in ah a man na gen hi. In ah, tua ciang hih skin care nading pen amah tua collagen na khat nading pen bangteng tawh i ki-care ding hiam cih leh tui tampipi dawn ding maw, huih siangtho khawng maw, ngah theih nading a om ding. Tua ciang tu laitak a mate, ei numeite ahi zong pasalte zong om ahi ve, hiah vom mate, vom om ahi ve. Tuate pen bang hang hiam cih leh ci, khian yaung ni yaung ci mate, nisa, ei, hih nisa i ngah luatna hangin ah hih i mai-ate pen kisia ahi ve. Tua ahih ciangin ah ci, tua nisa i pai ding ciangin ah ci, banga, ni yaung dan ka koina, i sunscreen a cihte mate, sunscreen a cihte pen bang hiam cih leh ama i genna 35 pan 50 maw, tua power ci ding maw, bang a tha mate, tua i a khanna i sun mate, tua a neihna tha pen zang ding hi hang ci. I tua nangawn zong pen tua sunscreen te mate, i zat sunblock a cihte mate, i zat nangawn zong pen nai 3 sung bek khan hi ci maw. Tua nai 3 sung bek khan ahih ciangin ah, tua nai 3 a cin khit ciangin ah bang ci, i pian nuh kik zel kul ci e maw. Tua i mai-a tua sunblock i hih nading a maw, tua dan hih kik zel kul hi ci. Tua khit ciang pongman exercise bawl kul maw. Tua ciang i cidamna tawh kisai nek le dawnte maw, tua tawh zong i ki-care kul hi ci. Tua khit ciang celery thu gen ni maw. Celery cih pen i vekpi a theihsa Siamah Lam No in zong gen khin maw, tu-in hong repeat kik ding hi. Hih celery pen keima kudan i test na maw. Test na in ah kei pen hih ka kum a tam luat nai lo hang ka khukna pahpah e maw ci ni. A khukna in ah tua ciang hih te khong pen nai ve. Hih pen maw. Hihte a use set le. Hihte pen nai ve, tua ciang a Siamah Lam Nu in ah hong post a muh, ka muh lian ciang a eheu ci hih pen. Nidang a zong ne zel mah ahi hang pen tua zahpi a i care khol lo ci mai ni, om a le ne, om kei le ne lo ci dan a om ziau e maw. Siamah Lam Nu in hong post ciang a ka muh ciang a, oh, hih pen mah try sin ni ngei ci in ah, ka try sin hih celery pen maw, ka try sin a le noptuam peuhmah maw, na try sin un hih guh le tang natna neite mate. Ken bang pen hih ka guh nat pen maw, zingsang ka thawh ciang bang pen na lua i maw, na lua hi in ah. Tua pen i kei bel, ci mai ni, ama i genna dan tak in ah i follow zo lo e maw, aman tui tawh gawi ding in ah dawn ding ci dan a ci hi in ah maw, ken bel tua ban a bel ngap lo ci mai ni. In ah khauh lua i ciang a ken i an mi hi soup khong ahi zong in ah a kan hi bang a le, a sengcaw. Ei pau an thei lo sengcaw. A sengcaw Tua sung khawng ah ken khah zel, tua dan a bawl in ah maw. Tua pen pasak lo a om lo e maw, ka meh sungah e maw, pasak den. Tua ka huansa pen, tua a celery kung pen e maw, na ziahziah e maw. Tua dan hi in ah, tua ka nek pen, tua ka nek a le pen, tua zan pen lum thei. Hih zingsang ka thawh ciang hih natte pen e, ong pha maw, ong pha in ah, ong nop tuam cih dan hi in ah, tua ciang hih celery pen sikhangte a ding zong maw, hoih hi ci. Tua khit ciang gout natna mate, hih gout le libetna a cih pen unau ahi ve mate, i theihsa mah bangin ah, gout le libetna a cih pen unau ahih mah bangin ah, gout le libetnate a dingin zong hoih peuhmah hi ci, khuaklam thanemte a ding zong maw, tuate a dingin zong hoih peuhmah hi ci. Tua ciang sikhang neite a ding mate, tuate a ding, sikhang neite a ding pen, tua hih a tawn mate, hih celery tawn, tua tawn nih bang mate, gawi dingin ah maw, tua dan in ah, sikeu nih maw, sikeu thum maw, tua dan in ah, dawn le hang, tua zong hoih maw, tua ciang zan zong hih, ci mai ni, ihmut theih loh natna a neite a ding bang mate, a cau miumiu cau maw no, zan ihmut thei lo cih dante pawl a ding khong bang hoih mahmah maw, tua celery, tua khit ciang gout natna a neite, ci mai ding maw, guh le tang natna a neite pen, ci maw te, bang teng nek ding hoih lo hiam ci le sasungkua ci maw taw. Sasungkua nek khong hoih vet lo, ai ve ken thei vet lo. Siam a lam nui laibu hong thohte pen maw. Tutung lai siap, hiah, hong kithoh sa, bang a le, hong kigensak ciang a, sim sansan e. Sim sansan e na, thupi peuhmah maw, na sim un la, no zong nei niu ding hi nei teh. Sasungkua zong nek hoih lo ci maw. Sasungkua zong hoih lo, ngapik cih khong, bek ik cih khong maw. Ling uih cih khong, zu le za cih khong mate. Tuibuk a kipan maw taw. Tua khit teh, kutbawlna a chin mate. Let lo chin. Pepoh cih khong e maw. Tua khit ciang mungin chin cih khong e. I kut tawh a bawl tawmte a chinte ci mai ni, original, organic a chin hi lo a mate. Tuate zong nek ding hoih vet lo hi ve. Tua ka nek tu laitak pen ken zong bek ik nek kha e maw, bek ik nek kha hi na. Bang hang ai ta maw, ka kut hi teng na kik, na kik zelzel ci na. Ka nek ka kidop kei le pen hih a nate pen hong om kik zel e maw. Tua hi na, nek i kidop kei nak a le pen bangzah ta a tua hoih, tua zatui hoih i cih na, i cih a i nek zong hi na, a khiatna om tuan lo maw. Hi na, i follow kul e maw, healthy lifestyle e maw, tua dan hi na, i zuih kul, tua nek ding hoih kei a cih nak a le, tua ne lo ding, tua dan hi na, tutung ken zong tua ka den a ka cih mah bang bek ik na nek kha hi na, na kik zel hi na, tua ciang a, oh, bek ik ka nek hang hi inteh maw ci, tua ciang hih guh le tang natna neih pen, ka zun yut, bang a le, kawlkaiteh pen kilem vet lo. Hi na, ken kawlkaiteh khatvei a mawkna ngah ahih ciang a cin, mawkna ngah ahih ciang a, hong kipia ahih ciang a maw, ken ne ziahziah, ken nek ne ziahziah, zingsang ciang hih teng pen na gawp mang, ka khuk zong na gawp mang. Tu dong pen i khuk den ding cih bang hi leng pen ka khuk na lai ei ve. Hi na, a hiang nidang a dan bel tua dan na nawn lo e maw. Hi na, ka khuk a na hi na, lamdang sa lua ken bang a ci ta maw ci, ka nek bang ngai ta maw ci. Tua teng kawlkaiteh hang na hi, hi na, hih guh le tang natna neiten mate, kawlkaiteh khong maw taw na ne kei leu cin tua pen hong gen nuam ing, keima i thuahkhakna tung pan a hong hawmsawn maw tuate pen. Tua khit ciang, den a i gen maw taw, tun, den, zom kik pan e, den na te conclusion pan. Apple thu, apple pen i vek a i theih khitsa mate. Apple pen i pumpi a dingin a cidamna khat, a thupi pen mate, khat a pau in mate nek ding a. Hi na, apple pen bang a ding hoih hiam cih leh, kei bang Chinpi i ကိုယ်ဝန်ဆောင်နေတဲ့ အချိန်မှာပေါ့နော်။ Hi na, zingsang ka thawh sial mate, bangmah ne nai lo. Hi na, apple pum khat ta ne den kai ve. Tua ka pai, tua ka neih ma in zong mate, Malaysia ka tun a kipan apple pen ne den den. Apple ka nek sung lai teng pen ka ci na ngei lo. Ka ci na ngei vet lo in, hih teng na, hih teng na cih pen thei ngei lo e. Mi na na a ci ci uh hang ken thei, ken um bang a le, mi i gente pen mate um ngei lo e. A hiang tua pen ken Chinpi ka pai ciang zong ka suah dong mah mate, apple ni khat pum khat pum khat ne, ka nekna hangin a bang thaman ngah ka hiam cih leh, i cidam mate, ဝမ်းသွားတာလည်း မှန်တယ်။ Tua ciang, ci mai ni, hih i one tawh kisai a mate, piahtana khempeuh pen aman hong phisinsak, tua bek tham lo, i mel a hoih nop le zong mataw, apple nek ding mate, tua dan hi inah, i ci i sa a hoih ding, cidam ding i ut a le pen zong apple, i si thu tui thu bang i neih a le pen green mate, den ding. Tua ciang i theihsa mah bang inah, si thu tui thu i neih kei a le lah tua a sante mate, i duh bangbang mate kine thei ci mai ni inah maw. Tua dan hi inah, tua ciang hih i apple ka nek ciang inah pen nau haih ciang a pen kiluh bang a le an cin e li. Tua a luaksuak hi inah maw, tua pen ken tua min, tua ma zong min bel hong ci, apple ne o, zingsang na hawh phet inah hong ci inah ciang a, aw ci. Tua ciang a ken zong apple ne den, Pasian hehpihna tawh tua Cinpi ka na khat kum si ni dei ci mah baw no, kha khat kha nih sung bek thuak inah, tua khit teh apple nek kipan ne, ne sia le apple ne, tua ciang a tua i bang a le an cin ne seih le baw no, tua theinpi le mate, tua dan hi inah, tua khit teh avocado om lai maw, avocado tawh pen ni sia la ken thuah e, inah siavuan nu inah bang gen hiam cih leh, i na ta cidam ding na ut a le, bang a, bulupi om le ciama, wahphiu si cin e suyin maw no, tua dan a, i ci mai ni, apple le avocado pen maw, ni sial inah bang a, ne den o hong ci, ne den o, tua khat vei bek hong gen in, ken zong avocado pen thawmat pen tam man pian ei ciang a, tua pen pum khat pen phel langkhat suah mate, phel a langkhat pen zingsang lam a ne, a langkhat pen nitak lam a ding cia koih a ne, tua dan a ne, ne inah, tua teh, tua khit ciang soya a ci mate, let lo soya, handmade soya e maw, tua sai khawng a original, tua bang a le kizuak soya te hi lo ding maw. Inah, soya mate, tua a kihuan tawmte e maw, tuate pen dawn, tua teng thum pen ne den, tua ciang khian cian ti pumpeh, tua hi mai hi inah, tuni ciang dong Pasian inah mate hong kem inah, ko a nu le a pa pen ka ci uh bawm ai ve. Ka ci uh bawm hi inah, ka tapa uh pen maw, hong ensak leu cin bang maw, min bang na ta uh maw hong ci ci e maw hi inah, a mai bang ngo suak kiukiu liang sese inah, khat vei ciang bang kisuang inah, ta uh maw hong ci ciang a, ei bang nuam lo kik e maw. Ka cih nopna inah ta mel hoih ding ci mai ne, a mel hoih hong cihna hi lo maw, phiu ra baw no, cia em ni biu, wa wa to to le baw no, tua dan a hih ding pen amah, i soya sauce mate, soya sauce ci liang, soya juice mate, tua pen nupite na dawn hamtang leu cin, let lo mate, tua homemade a cihte maw, tuate na dawn hamtang, ni sial inah na dawn hamtang leu cin, tua zong hong gen nuam ing ei, tua khit teh, tua pen kei i tung bek hi lo, ka lawmte mate, ka inn kong mai-a te e, tua nu zong a nupa uh a ci vom lua, a tate pen ngo kikkek, ngo kikkek inah ken bang a ci ni hia lawm, na tate ngo si e cin, kei maw, Malay nu khat inah ci, soya dawn o hong ci, ci. Tua ciang a ken zong ni sial a man le zek a soya ka dawn hi ci. Tua ciang a ken zong tua a pen, hia lah ta be si di le baw no. Tua ciang a nang zong soya dawn o maw hong ci a, ken zong um lo e, a hiang a lah um pianpian inah, tua ciang a ci mai ni, thu zong ngen kawm a seih le lu le baw no. Ci mai ni, up ding zong thupi e mate. Inah tua hoih cin a hoih cin, ni khat ni nih dawn bek tawh kisenpi lo e maw, tuate khawng pen e. Ni khat ni nih na dawn bek a tua dan a piang ding hi lo. A pat a kipan a, ko lah lo lo baw no, mui deh chain hi kua tau pe ya ma baw no, tua dan a i ciang a, tua i kei i experience tungtawn a hong hawm sawnna hi ing ei. Inah, tuni tak a kong gen bialbualte pen a hoih te mate, na lak siam un la, na zat siam un ci inah, tua hong gen nuam ing ei, lungdam. Cidamna ding tawh kisai hong gensak ahi Nu Palte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah lapawl Tang Hau Pite le a lawmte sam hi. Happy hour. Na deih bangin ci thulu tawh Topa min phat khawm ziahziah ni. vai khempeuh le ka neih khempeuh Topa ahi ci-in thei ing. A beisa ka hun le nite, tu laitak le ka mailam nuntakna Topa khut sung om cih thei ing. Aw Topa, ka nuntakna, ka hun le ka vai khempeuh Beelzebub nangma khut sung kong pia hi, kong ki-ap hi. Hong seh aw, ka deih bangin hong zang in, na minthanna ka hih bangbangin na kiang kong zuan mite ading thupha luatna hong sak aw. Ka nuntakna Topa khut sung, ka vai khempeuh le ka neih khempeuh Topa ahi ci-in thei ing. A beisa ka hun le nite, tu laitak le ka mailam nuntakna Topa khut sung om cih thei ing. Aw Topa, ka nuntakna, ka hun le ka vai khempeuh panin na kiang kong suan mite ading thupha lungdamna hong sak aw. Mite ading a thupha luanna nak ahi thei ding a i Topa in thupha pia ciat ta hen. Tuna Lai Siangtho dotna Pa Si Kem a ngasam in. Ale, lungdam hang ei. Lai Siangtho kidotna ding pen Mangmuhna mate, a lian 7, 8, 9 hi na. In, tu lai pen kikhangto ta in, i paina peuhpeuh ah zong Lai Siangtho kipua mate, phone sung khawngah. In, a en kim tek dingin zong lamen ing. A masa penpen in ah Lai Siangtho pua tengin hehpihna tawh na khut hong lamsin vua le. A bu ai maw ka cih a bu. Kitel kei luang ding vo, a bu pua teng ding, a bu pua teng ding. Zo Ngek, Thang Pu, Nu Cing Lian Nu, Siama Seni, Sia Thang Khek. Pa Cin nang hong pua lo maw? Hehpihna tawh na Lai Siangtho hi lam hong koih phei vo. Tua tengin. Kei hun neih suai cia kei thu thu maw tu laitak. Hehpihna tawh, Sia Thang Khek a zong va la vo. Thang nang a zong. Pa Cin na a zong. Hi a mai teng bel ken na in kawm thei lel ning. Phone sungah a om teng limlim zong hehpihna tawh hong ding vo. Phone sungah Lai Siangtho a om teng. Zo na khem vua le Pasian thei gige ai maw? Numan. Na ngam na. Hehpihna tawh kuaman bangmah na en vet kei vo maw? Ken hiah le song pe ni e. A mat tam ngah penpen maw? Nih. Nih kitel ni e hiah. Nih kitel dei cianga etsa tawh hi le pen senpi vet lo dei maw? Tua hi ciangin ah en vet kei ni a ci teng khut lam vo. En vet kei ni a ci tengin. Pa Cin nang e sawm maw? Lungdam ei. Ina mat hong laksak ding ina Lian Nu hong pai phei hiah. Ta khawng na deih vua le pasal zong de bawl me no mi ta khawng kikhopna khua tawitawi ci bang. Sikan i ciatsak pian kei le ei pawl pen piang lo e maw? Sia nang thuman pen i te hi lamah a en nang dawng amah le naisak o maw? Thuman ding tata i sawl kei le. Thang nang tua lam maw? Hi lai-ah Zo Ngek nang maw? A en nang dawng limlimte mat aktui. Egg pe ding maw? Egg. EGG egg. Hiah na na ciamteh lian maw? Na man nau na. Man sitset maw? Hiah su om ahi aw, hiah. Oi. Nai 5 sat pan mah dei. Nai 7 ciang hun nei lai. Mangmuhna a lian 7, 8, 9 hi na. A ente pen mat kipia lo ding a, en lo a dawng setsette mat kipia ding hi maw? Israelte nam bangza kiciamteh? Man kei. Man dek suai lo. Man nai lo. 1000 ei pau a bangza? Man lo. Tua mah ei lai a gen dia, tua 144 ei pau maw? 400 na ci ve nang. 400. Fiah kei tak ei. Bang e Khup? A sang khat hi voi pau a kong don. Sang khat le border khat ci dan. Tua bel kician kei, kua pia ding hi a tua zia zua maw. Tua a test na ci nia. Tun pai taktak ding maw. Ding setset ding maw. Khat a din khin nak a le a dangte khawl phot in a man kei le ding pah ding maw. Tua hi kei le i dan pen kisawn pai mang ni. Tua pen EGGF. Sang kah lai a lah ak keng hi ngahte kizang kha thei kei na tun dotna khatna pai ni na. Ka mang sungah ci, ka mang sungah ka muh sakol le a tunga tuangte in hih bang ahi hi, sakol tunga tuangte in mei bangin a san ci ei, bang ai tam? Namsau sakol tunga tuangte in zang lo. Hi lo. No, no. Khat vei lai maw? Mangpi nang bang en? Aw. Ka mang sungah ka mang sungah hong ka muh sakol le a tungah a tuangte in hih bang ahi hi, sakol tung tuangte in mei bangin, mei bangin, mate, MEI mei, MEI, MEI mei. Mei bangin a san. Tua khit ciang. La sa lo, la pan lo. Mang lai, hei, mang lai. Ba. Tua en maw en lo? Kiciam ngam maw? Lian maw? Ha. Nau nuam maw? Nau nuam. Ken bel kiciam ngam maw ci hei a cite mat pe pahpah ning. Manta maw tua, tua ciang nihna. Tua awging in pengkul a tawi vantungmi a gukna kiangah kuatlat lianpi ci ei. Hi dek suai lo. Hi gamla lua. Hia in thai thai ni maw. Sial tuang in fong en ei. Tua awging in pengkul a tawi vantungmi a gukna kiangah kuatlat gul lianpi a ci ei. Ma, Thangpu ma nei, tua. Euphrates ci na khat hi maw. A mana. Hia pen no tel mang Euphrates ci gun hi. Na song ngah ding kithei nai kei, tun thumna maw. Thumna pen. Amaute in tua kuahawm thukpi a uk vantungmi pen kumpi in nei uh a, tua vantungmi a min in Hebrew pau in tua hi a, Greek pau in tua ahi hi. Khat zawzaw hi lel ei. Hebrew pau le Greek pau a lawh neih se uh ei ve amau. Ken mengmeng vo. Pa Mung na upmawh khat gen limlim sin aw. Upmawh zong nei lo. Khat vei sim lai ding maw? Tel lo maw no? A min gen thei lo. Sim lo cih nai le lai. Amaute in tua kawhawm thukpi sungah vantungmi pen kumpi in nei uh a, tua vantungmi a min in Hebrew pau in kuatlat hi a, Greek pau in kuatlat ahi hi. Nokel. Hebrew pau a maw? Abaddon ci dan khat a. Abaddon hi. Ciang Greek pau a gen kei ni, tua Greek pau a gen maw le. Thei maw thei lo? Peme ci ni tua. Tua pen baih lua hi ven. Apollyon ci dan khat hi ven. Apollyon hi lo maw? Apollyon hi ven. Lel tak mahmah. Tun lina maw? Lina pen. A taltang tunga ciaptehna ngah bangzah pha? Thiam, thiam lo ve tua zah bek. Man mahmah hi tua. 1000 ci nawn lo ding maw? 100000 e ei pau. Tul za ciang 100000 e. Dena siama parin a seng caw a ci dan ai. A seng caw ei pau bang dia guai. A eng zilzil a kan cia khat ia. Tun dotna ngana maw? A masa vantungmi pengkul mut in a om in bang teng kia hiam ci ei. A kia teng gen vo. A masa pengkul, vantungmi a masa pen in pengkul a mut a leh tua teng tua kia cih khat om ai ve. Hi lo. Huih tawh kisai lo. Bang e? En vet lo maw? En maw en lo? A et kei le na pia bo. Tun Thang nang na min na lesak di. Mat khat maw? Tua ciang gukna, nihna vantungmi in pengkul mut leuleu ci ei. Hia zong a kekik mam dan hi. Hi lo e. Matla kong koih hang gum thei lo ken a man lo te maw? A nihna vantungmi in bang a hi? Man mai tua hi. Khualpi maw? Mah zong suan tah dana lot ngah lian hi na. Lot ngah fu mahmah ei. Guk hi ta mate. Hui le mat kikim tuak sia le. A sagihna, a thumna vantungmi zom vet ni. Bang ai dia? A thumna vantungmi in pengkul a mut leuleu le a ke zaizai om leuleu ei. Thangpu mah nei aksipi. Mipil thumte zuih maw? Ahi khak le ka cihna hi. Tu-in ciaptehna sagih a neih khit ciang vantungah bang kihi hiam? Ci ei. Man le kilawm lian nu dawn. Nai lang sung kidai dide hi man mai. A lian giat a neu khatna hi tua maw? Mat khat ngah ci. Tun a kuana ah. Tua i dot pen sagih giat kua ci leng maw? Sagihna a neu bang zam? Man lo. Tua laih zazan lo ni. 17 maw, Khualpi man lian ei. En maw en lo? Singam maw? Tua leh. Giatna a neu bangzah? Man lo. Ba. 13 ci bang ngei maw? Ha? 13 maw? Thangpu ma an sam hi. Khatvei bek cih thei maw tun? Khatvei a cia a man, a man lote ding kha nawn lo ding. 11na bangzah? Kuana. Kuana, kuana bangzah? Bangzah? Khualpi ma nei 21 hi. Ciang a baih mahmah a dong leuleu ding. Khan dong lai ni. Tua ciangin, oi, okay, sorry, sorry. Guk nang dot sawm kha ngei. Tua ciangin a ngana vantungmi in a pengkul hong tum a, vantung panin leitungah a tuaksuk khat om hi. Bang, tua tuaksuk pen bang? Kek tuak ci bang ni maw? Kek a tang zaizai ve. Kua la ta tuaksuk ka mu hi ci. Tua tuaksuk bang hi ding? Sakol khong tuak lo, simang di ven. Mei tui siau ding. Kua tua aksi a ci? Aw, buainu maw? Mah zong a buai kawmkal a khan mu ei. Tua teng hi mai lo dia. Pacin zong hun zang ding om lai kei le bel nai 8 ciang dong ding ka ci ven. Kuan mat tam ngah pen a. Kitazi maw? Na nih vua hiang pai phei. Khat dong dia te gen masa sa khat na. Hi lam, hi lam na nga vo mipite lam. A lina vantungmi in pengkul hong tum a, ni seh thum suah seh khat kisatkhia in, kha zong seh thum suah seh khat mah kisatkhia a, aksite zong seh thum suah seh khat mah kisatkhia ahih manin, a tanna uh seh thum suah seh khat ciat a bei hi. Sunin hun seh thum suah seh khat tang khuavak lo a, zanin zong hun seh thum suah seh khat tang, seh thum suah seh khat tang mah, tang mah kha leh hi lo. Aksi tang lo hi. Tua pen bang mun a le? A mun, tua ka sim. A lian, a lian, bangzah neu bangzah? Man lo. A lian kua zong hi thei. Man ei, a lian 8 a neu 12. No maw ci maw? Hoi, ci zaw lai. Lungkham huai sa mang ei. Pai bo lai, pai thei tau ci. Amau gel, tua lo a kua tam khat om lai. Aw, tua leh, Thangpu le Khualpi in letsong sang hen aw. A khatna Thang nang mate. Lungdam mahmah ei. Lungdam mahmah ei. Pawlpi hing pai le. Lungdam mahmah ei cio. Lungdam mahmah ei. Lungdam mahmah ei guai, i vekpi tungah Topan thupha hong pia hen aw. Hun om laite chairman pa ap kik ni. Na Lai Siangthote uh zong la thei ta maw? Tun chairman pa a sam, sermon ding pa a sam hi ni. Lungdam mahmah ei, khangno, ei guai hunah hih bangah hun nong piak uh pen nakpi tak lungdam ing. Ei guai khangnote le makaite ciamna tawh hun ngah ka hih manah lungdamna hong ko masa ing. Tua khit cianginah hong thei siam, hong tel siam unla. Kei pen ka bil khua za lo maw. Nong hopih uh ciangah aw sanga hong hopih dih a, hiangah a sang lo le lah kei heh dih maw. Aw sang pen hong hopih un maw, tua pen tel siam un maw. Inah tu hih lai-ah kong et ciang khangno vive tam zaw inah, pa tu laitak khangno hi zahtak ka muh ciang nakpi tak na ka lungdam hi. Kei pen Seventh Day Adventist ka suah inah ka kum pen kum 13, kum 14 pha inah, kum 14 ka phak inah tu inah kiphum inah, tua khit tak ciang inah galkap tumsan inah kum 10 ma bang galkap sungah om. Tua khit tak kum 2000 te ciah to leuleu inah khua kum 10 ma kom ta si Mali ang pai inah, tun Mali ka tun zawh pen kum 9 bang ting ta in, tua lakah tua tawh ka kikhopna pen hih lai munah li vei bek kikhop man pan. Inah na pen sep dih tak sem a hiang, bang cia lawhtinna la om, lawhtin lohna la om, tua kawmkal ah tu laitak kei pen dam lo inah, ya Sia Mung tenah amau bang cia hehpihna sitna a neihna uh tawh amau na ngomsak inah, tun amau na om inah, tun amau hong kepna hang zatui khawng, zaha khawng ka nekna nop tuam inah tu ciang pen hih ka kah ka thawng pen mah de. Nak mina nop tuam inah tu na hi leh note mai-ah hong ding thei ing. Tua pen ka lungdamna hong ko masa ing. Dak ciang dih a, a kizangsa thu khempeuh lasakna ahi zongin hih Lai Siangtho kidotnate hih sermonte zong tampi tak za khin na zak nop thei mahmah mah de. Zong tua teng tawh zong hun mansak le a man hi ta lele mah de, hoih cia gen nawn a kul nawn lo hi. Ahi zong inah hunpi tina hatthotna hong pian ahi tawh ken Pasian inah bang cia ama thuman thutak pen bang gen ding bang cia deihsak khat om in ken pen tua pen ka lungsim a a suak khat Pasian in bang gen le deih ciam cia tua hong gen nuam ka hih manah hun sawt lo khat maw, tua hong gen nuam inah, tua hong gen ning inah. Tua le ken zong dotna khat hong dong phot ning inah. Sermon lai hi inah, a hiang tua pen a phi pen no nong dawnna uh te a phi pen hong kituak hi inah. Inah khangno teng dong masa inah thawhkikna nam bangzah om hiam? Nam nih, khangnote maw? Thawhkikna nam nih. Hia upat pawl le papi pawl, nupi pawl ah thawhkikna nam bangzah om hiam? Nih. Tua leh nam nih maw? Thawhkikna pen tu laitak nam nih ci. Thawhkikna nam bangzah om hiam cih Lai Siangtho sim ni le. Mai ka toi lo hang kiza lele mah de. Mangmuhna a lian 20, a neu 28. A neu 28 maw? Mangmuhna a lian 20. Mangmuhna a lian 20 a neu 4 panin ah 6 hong sim phot ning ei. Tua ciangin tokhum dungah a tu mi pawlkhat ka mu a, tua mite tungah thukhenna ding aana a kipia ahi hi. Jesu thu a genna le Pasian thu hangin a kithat mite i khate zong ka mu hi. Tua mite in ganhing ahi a, a milim ahi zongin bia lo uh hi. A taltang uhah ahi a, a khut tungah ahi zongin ganhing teptehna nei lo uh hi. Amaute hong hing kik uh a, Khit tawh kum 1000 sung ukna aana a nei khawm uh hi. Kum 1000 a cin mateng a sidangte hing kik lo uh hi. Hih pen sihna panin thawhkikna masa ahi uh hi. Hih thawhkikna masa sungah a kihel mite pen Pasian mi siangtho hi a, a hampha mahmah uh ahi hi. Nihvei sihna in tua bang mite tungah bangmah cih zo lo, nawn lo ding a, amaute pen Pa Pasian le Khit siampite hi uh a, amah tawh kum 1000 ukna aana a nei ding uh hi, ci. Hih laitakah Pasian in ah thawhkikna masa a kici hih laitak Lai Siangtho a kitel in mu hi. Hih Lai Siangtho mun khatah thawhkikna masa ci a kitel pen hiah teltakin kithei hi. Hih laitak i et tak ciangin ah Lai Siangtho sungah thawhkikna masa le thawhkikna nihna om a, tua thawhkikna masa le thawhkikna kikal, a nihvei sihna le nihvei thawhkikna le thawhkikna masa kikalah kum 1000 kihal. Tua kum 1000 a kihal sungin ah mawhna a nei mite, a sidangte pen tua kum 1000 a cin mateng thokik lo. Thokik lo hi. Lai Siangtho ah kimu a. A khatna gen lai leng, tua thawhkikna masa ahi, thawhkikna ah pen a thote pen Korintu masa a lian 6 neu 3 ah bang ci a Paul in ah tuate in bang sem ci ta. A Lai Siangtho in hong sim leng. Korintu masa a lian 6 a neu 3 ah, eite pen vantung mite thu nangawn a khensak ni hih lam thei lo na hi uh hiam? Tua ahih manin hih leitungah no thu neuneute lakah na khen theih ding zawk ding kan ding uh hi, ahi hi, ci. Tua thawhkikna masa ah a thokik lo vantung mite thu khen ding a cih pen, tua vantung mi, dawimangpa le dawite thu zong khen ding a ci ve. Dawimangpa le dawite thu zong tua thawhkikna masa thote in thu khenna ngah ding hi. Tua pen vantung mi a cih pen dawite le dawimangpa le dawite a gen nuam hi. Tuate pen mi siangtho thawhkikna thu khenna, thu khen ding uh hi, ci. Hih laitakah Lai Siangtho in hong genna ah thawhkikna masa le thawhkikna nihna kikal om in ah, tua lakah hih Lai Siangtho, hih Mangmuhna Lai Siangtho a lian 20 a sim pen ah kitel mahmah in ah zong, mun khat ah kitel in ah, hih pen thawhkikna masa in ah mun khat ah kimu in ah, hih laitak kitel mahmah hi cih pen hiah thei hi hang. That Paul in ahi Thessalonite kiangah Korintu a gen pen, eite in ah vantung mite thu nangawn khen ding hi lo i hiam a cih pen, tua vantung mi a cih pen dawimangpa le dawigil cihte zong tua mi siangthote in khen ding uh hi, ci-in ah Paul in ah hih laitakah hong gen in ah Korintu sungah mu hi hang. Hih thawhkikna masa ah a thote pen le thawhkikna a thote pen nam nih pha in ah, tua lakah thawhkikna masa le thawhkikna kikal ah ma ah a tho ding Topa Jesu nih vei hong kum kik mah thawhkikna masa a tho ding hon khat om inah tua pen kuate hiam cih leh Lai Siangtho tua hi Mangmuhna a lian 6, a lian 12 neu 6 pana 12 sungah i sim tak ciangah vantung mite thumte tangkona ahi. AD kum 1844 kum a kipan Topa Jesu nih veina hong kum a kikala pen tua pen a tuam vilvel thawhkikna kici inah tua pen Pa Pasian phot ding hi ci. Thawhkikna pen thawhkikna masa om inah, thawhkikna nihna om inah, a tuam vilvel thawhkikna om hi ci. Tua a tuam vilvel thawhkikna pen Pa Pasian in phot ding hi ci inah tua pen AD kum 1844 khit a si mi siangthote le tua lo Topa Jesu singlam leitungah hong bah lai-a singlamteh tungah a that maw? Singlamteh tungah a that. Tua singlamteh tungah a satte, a pang teipi tawh a sunte, tua tak cianginah a cilphihte, tua tak cianginah a pangbengte, tua tak ciang a pang teipi tawh a sunte, tuate pen hong tho ding. Tua pen Pa Pasian inah phong ding hi ci. Tua pen a tuam vilvel thawhkikna. Tua pen thawhkikna pen, hih thawhkikna pen ei SDA, ei Seven Day te bekin i tangko hi a, pawl dangten kuaman thei lo. Tua pen ei SDA pen a hampha mahmah hi hang. Ei SDA tua Topan hih banginah thawhkikna pen a tuam vilvel thawhkikna om inah, thawhkikna masa om a, thawhkikna nihna om hi. Thawhkikna masa le thawhkikna nihna kikala pen kum 1000 kihal inah tua kum 1000 sungah pen a sidang mite kuamah tho kik lo hi ci inah Lai Siangtho Mangmuhna a lian 20 sungah kimu inah kitel hi. Hih thawhkikna masa a ko dingte kuate hiam cih leh dena Lai Siangtho i sim mah banginah hih Mangmuhna a lian 14 a neu 6 pana 12 a AD kum 1844 a ei SDA a kitangko khit a kipan Topa Jesu nih veina hong kum kikal le mi siangthote le tua kikala a si migilo hi tua, a migilo tuate hiam cih leh tuate pen Topa Jesu singlamteh tungah that unla hai un ci-a a awng. Tua pen Topa Jesu pen hih Pilat mangpa mai-ah a din laitakinah Pilat mangpa in a dong. Siampipa in a Pilat mai a dot tak ciang bang hiam cih leh, nang Pasian tapa na hiam ci. Dawng lo. Dong den, dong den, dawng lo, dawng lo, dawng lo, dawng lo a om tak ciang a tawpna nang amah Pasian tapa na hi takpi hiam ci-a a nungta Pasian min tawh kong dong hi a ci tak ciang dawng ta hi ve. He, na cih mah bang ka hi hi. I maw, mihing tapa in ah mei tungah hong tuaksuk na mu ding uh hi a cih tak ciang deihtak puan bal kek in ah bang teci deih lai hiam ci kek a hi ve. Lam mah. Tua hih thawhkikna a tuam vilvel thawhkikna pen Pilat-te, siampi maka Kaiafa nangawn zong thokik ding cih pen kimu hi. Tua pen Pa Pasian phot ding hi a, tua thawhkikna nihna le thawhkikna masa kikal a a tho dingte kal lakah migilote pen thawhkikna nih ma tho ding na, thawhkikna masa mi siangthote thokik ding hi. Tua pen thawhkikna masa le thawhkikna nihna pen thawhkik masa a tuam vilvel thawhkikna pen Lai Siangtho ah nam nih mun nih a om in ah tua pen a masa in ah Lai Siangtho tua Daniel a lian 12 sim ning ei. Daniel a lian 2, Daniel a lian 12 a neu 1 pan sim ning. Tua ciangin thaihadel puan a silh vantungmi in na mite adingin a lian vantungmi Mikhael hong kilang ding ahi. Tua ciang leitungah mihing a pianzawh a kipan a nasia penpen gimna hong tung ding hi. Tua a hong tun ciangin Pasian laibu sungah a min a kigelh mite khempeuh i honkhia ding hi. A sisa mi tampite in nuntakna ngah kik ding uh hi. Pawlkhatte nungta tawntung ding uh a, pawlkhatte in a tawntung zumna le minsiatna ngah ding uh hi. Hih pen thaw khat a minam nih tho. Tua pen a gupna ngah dingte, mi siangthote khat le thukhenna a suak ding a mawhneite honkhat tua tho ding hi. Tua pen thawhkikna a tuam vilvel ci. Tua pen thawhkikna a tuam vil pen tua kamsangnu lai-atna sungah, kidona lianpi sungah en le hang kamsangnu in bang na ci hiam cih leh tua pen a tuam vilvel thawhkikna ci in ah, tua pen Pa Pasian phot ding hi. Tua pen Topa Jesu dawng ma. Tua le tua Topa Jesu hong dawng ma a, hong kumsuk ma a, a phot ding tua mi siangthote le mawhneite bang nopmawh a Topa Pasian phong ding hiam cih leh, Topa Jesu in ah Kaiapha kiang a gen mah bangin ah, mihing tapa pen meitung ah tuangsuk na mu ding a cih mah bangin, tua Kaiapha dong tua thawhkikna nih masa a tuam vilvel thawhkikna pen kihel ding ci. Tua le tua Topa Jesu a thatte, tu ciang singlamteh tungah a khaite, tu tak ciang a pang, teipi tawh sunte, ling lukhu a khusakte, tu tak ciang a cilphihte, a pangvengte le tua tu lai khang, tua khang, tu lai khang a migilo maw, tua khang a milo khempeuhte tua pen thawhkikna masa a tuam vilvel thawhkikna maw. Tua le hong tho khawm ding in ah, tuate pen pawlkhatte pen nuntakna ngah ding in ah, pawlkhatte pen zumna le mindaina suak ding in ah hong tho, tua hong tho kik ding hi. Tua le tua a tho kikte, a si kik dingte bang hanga tuate hong tho kik ding hiam cih leh, Topa Jesu pen meitungah hong tuansuk tak ciangin ah, hong kidawksuk ma a, amaute pen tua Topa Jesu pen hong kumsuk Pa Pasian in tua musak nuam ahih manin ah, tua mite aman a na phong, kumsukna a na phong na hi. Tua pen amaute in ah, Mangmuhna a lian 6 sungah bang na ci hiam cih leh, mualte guamte aw, ko tungah hong cim uh, hong liah un. Bang hang hiam na cih uh leh, ama hehna, Tuuno hehna, ama hehna ning tung kuansuak zo ding ciang tua a awngte ve. Tua pen mawhneite kampau le mawhneite i huak tua a genkholhna hi. Tua pen hih Daniel a lian 12 sungah mun khat om in ah, tu ciangin ah thawhkikna a tuam vilvel pen mun khat ah hiang sim lai, Lai Siangtho sak ah. Johan a lian 5. A neu 28 hong sim ning maw. Hih thu ka hong gen ciangin lamdang na sa kei un. Han sungah a om misi khempeuh in ama aw za-in, a neu 29 ah, han sung panin a hong paikhiat uh hun hong tung ding hi. A gamtat hoih mite pen a nungta tawntung dingin hong thokik ding uh a, gamtat siate ahih leh mawhsak thukhenna thuak ding hong thokik ding uh hi. Hih laitakah minam nih tho cih kitel le mate. Gupna a ngah dingte hon khat le thukhenna suak ding hon khat, minam nih tho. Hih Lai Siangtho sungah pen a lui ah mun khat om in, a thak ah mun khat om in ah, tua pen thawhkikna a tuam vilvel om hi cih pen hih lai-ah kitel mahmah maw. Lai Siangtho sungah kimu. Tua ahih manin ah hih thawhkikna masa le thawhkikna nihna om a, a tuam vilvel thawhkikna om hi cih pen hiah kimu in ah kitel hi. Lai Siangtho a lui ah mun khat, a thak ah mun khat. Tua pen thawhkikna pen, thawhkikna masa tawh, thawhkikna nihna tawh, a tuam vilvel thawhkikna tawh, thawhkikna pen nam thum om hi cih pen hiah kitel maw. Tua ahih manin ah hih thawhkikna, a tuam vilvel thawhkikna cih pen ei SDA, ei pawlpite i tangko hi a, kuamah in hong theihpih lo, kuamah in zong a theih loh. Ei SDA te bekin i theih, i muh in ah ei pen, ei SDA te pen hampha mahmah hi hang, lungdamhuai mahmah hi. Hih thuman i muh pen, ei pen Pasian in thupha hong piak hi in ah, pawl dangte tua bangah a tangko a gensiah kuamah om lo. Tua ahih manin ah thawhkikna masa om in, thawhkikna nihna om in, a tuam bilbel thawhkikna om hi cih pen, thawhkikna pen nam thum om hi. Hih a tuam bilbel thawhkikna a tho dingte pen Pa Pasian in, Tapa Pasian hong kumsuk, hong dawk ma-ah a phot ding hi a, tua pen Topa Jesu hong paisuk tak ciang, nihveina hong paisuk tak ciangin ah, tua a thokik mi siangthote le thawhkikna masa a thokik mi siangthote, vankim lai-ah Topa dawn dingin ah amah puaktohna ngah ding a, pawlkhatte pen Topa Jesu hong paina vang le a hu tawh tua mawhneite thulum kik in ah amah pen lei sungah om in, dawite ahih leh leitungah, dawite le dawimangpa pen leitungah om in, mawhneite ahih leh lei sungah om in ah, kum 1000 sung dawite pen kikhumcip in ah, mihingte pen lei sungah simang khin ding hi. Tua pen kum 1000. Tua ciang vantungah pen kum 1000 manna pen, kum 1000 pen mi siangthote in vantungah kum 1000 manna om in ah, tua le amau pen thukhenna i pia in ah, tua den Lai Siangtho i sim mah bangin ah thukhenna aana i cih pen tua thawhkikna masa a kihel mi siangthote in vantungah migilote le dawite thu khen ding hi ci, vantungah kum 1000 manna tua le thukhen ding, thukhen za kipia ding hi ci. Tua ahih manin ah hih thawhkikna masa le thawhkikna sungah a kihelte lakah thawhkikna ni a sialte pen nihvei sihna, nihveina Topa Jesu thawhkikna masa ah a tho dingte pen a phong ding pen Topa Jesu mah hi a, thawhkikna nihna ah a phong ding pen Topa Jesu mah hi. Tua tak ciangin ah thawhkikna tuam bilbel a tho ding pen, thawhkikna tuam bilbel a tho, a phong ding pen i Pa Pasian in phot ding hi cih pen tua Lai Siangtho ah kimu hi. Tua ahih manin ah thawhkikna masa om in ah, thawhkikna nihna om in, a tuam bilbel thawhkikna om hi cih pen Lai Siangtho ah kimu. Tua mah ei SDA te in ah hih i tangko pen en hih bang Lai Siangtho sungah a om lo hi lo a, Lai Siangtho ah a om, kuamah in a gen lo eite in ah tua pen mu in ah tangko hi hang cih pen ei SDA te a hamphatna, hih pen thuman i muhna cih pen a lungdam huai mah le a lungkim huai mahmah hi cih pen ei SDA te nungah hih bang ah mu hi hang, lungdam huai mahmah hi. Tua ahih manin ah SDA a suak hih lah khangnote, ta leu tin no pen thuman thutak ah a nungta ding a Pasian no hong sam in ah, no Pasian tawh a kikhawlkhawm ding a, a tawpna nuntak tawhtungna ngah ding a hong sam in ah thuman i muh pen hampha hi hang. Ahi zong tu laitakin ah ei pen gupna ngah le ngah ding pen a kitel kuamah om nai lo, kuamah zong gupna ngah cih pen kitel nai lo hi hang. Gupna pen Pasian a khawnkhong a hong piak letsong hi a, tua pen letsong hong piak pen kuamah om nai lo hi. Khawnkhong a letsong i cih pen gupna hong piak takte tua a khawnkhong letsong a kisang ni pan hi. Tua ahih manin ah hih pen SDA sungah hih banga khangnote in ah thuman i muh pen hampha hi, zong angtan huai mahmah hi cih nak uh. Tua ahih manin ah thawhkikna pen thawhkikna masa le thawhkikna nihna om a, a tuambil thawhkikna om hi. Tua pen thawhkikna masa ah a thote pen mi siangthote hi a, thawhkikna masa a phong ding pen Topa Jesu hi a, thawhkikna nihna a phong ding Topa Jesu mah hi. Thawhkikna a tuambilbel a phong ding pen Pa Pasian in phot ding hi cih pen tua Pa Pasian in bang hanga tuate phong, Kaiapha kianga a gen mah banga Topa Jesu nihveina hong pai ciang, tua mualte, guamte, suangte, kote hong dim uh, hong liah un, Taw hehna pan kua in ah thuak zo ding ci-a a kiko ding hi. Bang nop maw a kikosak ding? Tua mawhna a nei, tua khangti le Topa Jesu singlamteh tungah a kilh a thatte pen Topa Jesu paina vang le a hu tawh thulum in ah amaute pen a maimang ding in ah, thawhkikna nih takte amau tuate thokik pan, tua thawhkikna nihna le thawhkikna masa pen kum 1000 sung kihal. Tua kum 1000 sung manna pen vantungah kum 1000 kimang ding hi cih pen hih lai-ah Lai Siangtho ah tel hi hang. Hih i sim, hih i gen thu khempeuh Topa in ah a za a ngai mi khempeuh mimal kimte Topa in thupha pia ta hen. Amen. Amen. Sehna bang mate kicing taka ne het lo a, Hun hong zang a tate Topa in mailam hunah hong zatsak semsem ta hen. Hunte a manlam hi inah, mai-ah, hi lo, thu awng genna, hun awng a gen nuam om kha ia. Gen ding poimawh. Themcik khat maw, hun sau ta le themcik pulak nang ni. Church board meeting. Tuni le 22 a dena a nih veina church board meeting. A ni ni 9 kha 4 2022 a mun Zomi Adventist Church Samiling a hun nitak nai 5 pan nai 7. Meeting kah teng Pastor Daniel Vum Khan Mung, Pastor Thang Lun Mung, Sia Thual Lian Thang, Sia Cing Ngaih Thang, Pa Do Lun Mung, Sia Pau Khan Kim, Pa Do Ngaih Cin, Pa Zam Son Mang, Siamah Oi Lian Vung, Siamah Niang San Muang Cing, Siamah Cing San Mawi, Pa Cin Khom Mang, Tang Zam Sian Lian, Tang Nang Kap Sing, Tang Thang Kim Tuang, Tang Pau Thawn Mang, Tang Zam Sian Mang, Pa Mung Kap Thang, Sia Gin Sawm Khup, Nu Pau Lawh Nuam. Patna thungen Elder Pa Cin, hun uk Pastor Daniel Mung, Lai Siangtho kithek Paunak 16, a neu 3 le 4, lungdam kohna Pastor Thu Mung, agenda teng financial report, ZSM le CDK huhna, bus taisak ding vai, ZCA football vai, Sia Kap Do huhna vai, naupang huhna vai, naupangte omna, Sabbath School naupangte maih vai, home cell vai, pawlpi member vai. Khensatnate, ZAC 2022 voted khatna ah financial report Sia Cing Ngaih tung panin ah kician takin pulakna hong nei thei hi. Pawlpi na sum mali sum teng nih kinei hi. ZAC 2022 voted nihna, ZSM le CDK huhna pen kum sial in ah 500 tuak tawh huh dingin kithukim hi. ZAC 2022 voted thumna, bus taisak ding vai tu kha sung huh ngai lai dingin kithukim phot hi. ZAC 2022 voted li, ZCA futsal vai, an nek khat le tui tawh khangnote kipanpih dinga sunsiah tunna in ah sum RM 300 tawh kithukim ding hi. Man ta mate, hihte pen a man khin hi in ah, a thumna la in ah an le tui zong kidawn khin. Hih church board pen sawt ta tuna kipulak pan maw. ZAC 2022 voted nga, Sia Kap Do huhna. ZAC voted 22, naupang huhna Sia Thang Neu tung pana hong kipulak. Lia Go Sian Lian kum, Lia Luan Sian, Go Sian Luan kum 5, Kawlgam sum teng 3 tawh huh dingin kikipsak hi. Gilsung dam lo zang kong ah maw. ZAC 2022 voted sagihna ah naupangte omna Sabbath School ah pangka tuni zong kizang khin maw, pangka khat lei ding kithukim hi. ZAC 2022 voted giatna ah maih vai pastor maih khat lei dingin kikipsak hi. A man pen RM 3000 kizangzang khin maw. Sun sermon ci khawng ciangin ah dena zong kizang khin. ZAC voted 22, ZAC 2022 voted 10na ah pawlpi member khat in ah a nu a pa a sanggam laigui zom deih loh pen in ah hong nusiat a le RM 100 tawh siatvat dingin kithukim hi. Deih loh pen in thongkiatna nei in Kawlgam ciah ding ahi a le RM 500 tawh huh dingin kithukim hi. Lai-at church clerk Pa Mung Kap Thang, approved by Sia Daniel Mung. Tua ciang dena standing committee, tua zong pulak neng nei nuam vet ing. Zomi Adventist Church 2022 a dina a thum veina standing committee. A ni pen tuni, a mun pen hi teng mah maw. A hun nai 3 le 40 panin ah nai 4 ciang. Meeting kah tengin ah Pastor Daniel Mung, Pastor Thu Mung, Sia Cin Ngaih, Sia Khup Pi, Elder Pa Cin, Sia Thang Khek, Sia Mang Pu, Pa Pau Lian Piang, agenda ZAC, ZAC pawlpi bus kidawn kipi ding vai. Mai Sabbath ah an huan ding vai, tuate gel. Khensatnate, ZAC 2022 vote 11. ZAC pawlpi in ah nidang bangin ah bus taisak dingin Church Board Standing Committee in hoih kisa in ah kithukim a, bus tai nadingte pen Setapak le Sirikuching hi dingin ah bus vai hong vansak dingin ah Pa Mung Kap in ah bus te hong vansak ding hi. Tua lo a dang bus tai lohnate, gentehna Shah Alam cihte, a tawm pen Grab Grab ahih kei leh inDrive ahih kei leh AirAsia pen install ding in ah, a man tawm penpen tawh booking ding. Gentehna Grab ahih kei a i zat khat peuhpeuh ahih leh mi thum pha hamtang ding. Ciah lam zong thum, pai lam zong thum, ciah lam zong thum cih hi pelmawh ding maw. Tua hi leh pen Sia Cin Ngaih in ah sum hong pia ding maw. Ci-in ah a diakdiak in ah hih biakinn veng Maruri cih zante pen ei le ei hi ding maw. Hang tua Pudu cihte pen tua lo hi. A gamlate pen bus i tun lohnate Grab, inDrive, AirAsia maw, kiman penpen tawh booking ding hi. ZSC 2022 vote 12na ah ZSC mai Sabbath sun an pen Pa CK Mang in ah an huan pan hong laksak ding in ah inn pan a man tapau thohsa ang nei ding maw. Tua pen a sum beite pen siate le mate Sia Cin Ngaih tung pan a kithuzak ding dan hi in ci maw. Tua ni, mai nipi pen nute ni hi in mah pawlpi mi tampi tak kikhawm ding ci in ah, hih tangah buaibuai kul nawn lo ding cihna hi in ah. Church card pen Pa Pau Lian Piang approve, Pastor Daniel, tua teng te lungdam ei. Sawt lo cik khat aw. Mai Sabbath pen kum khat a khat vei a kizang zel, tung zel, nute ni, nute pahtawina ni a zang ding hi a. In AY ten special program nei in, ahi zongin ah la sa nuam mahmah te in ah, Monday ni nau song bang le mate hi a, AY makaite maw kei kiang na hong pia un la, tua hong kipia tawh kizui ah hun dang mate, program dang kigel deih ciang maw, tua pen AY a ding hi in cin maw, tua ci ni ei kitheihsakna maw. And then bus tawh kisai pen Pa Mung Kap in mai Sabbath hi photphot lo lo se, Sirukiching lam a khat, hua lam a khat, Tabak lam a khat hi na, Pudu te zong dawn thei ding maw. Ci dan hi in cin. A den a gen mah bangin ahi thei a le inDrive a mate app na download un la, bang hiam cih tua kiman pen ahi ciang maw. I bang ei a, pawlpi piak data zong hi pen Pasian sum mah mate, a save thei penpen mate, tua pen inntek lungsim i neih ciat ding tua i kiphawksak phapha ngei. En tua le mai Sabbath hun nuam tak i zat ding mate, nek le dawn pen tutung Pa CK te kihuhsak lailai ni. Ci mate, tua lungdam a ko khol hiai huhna ngen hi zaw hang ei. Ken tua teng gen pang ning ei. A dang om nawn lo ahih leh mai hun tua siapa hong gen dan teng hi in ah, hun zawh lungdam kohna neihsak ding in ah hiah Tangthang Pua ciang ni maw. Lungdam ei. Hehpihna tawh vekpi in ding ni maw. Hun zawh lungdam kohna nei ni maw. Vantung hong biak Topa Pasian, tuni a nangma Sabbath nite, zingsang sun hun, e hunte nong gualzawhpih Topa nangma tungah lungdam thu kong ko masa hi. Hih hun sungah ka zak uh thute, late hi zongin ka sin uh thute in ah Topa nangmah tawh kinaizawkna, nisimin ah Topa nangmah tawh ka kholkhopna uh thusinnate nangmah nong suaksak ngiat ta in. Tun zong inn lamtek zuan ding hi ung, lamkim lamkam ah kimat kihehna hi zongin ah thusia lasia, accident theihna tuamtuamte om het lo in ah inn lum lo lum nong tunsak ding lunggulh in Topa Jesu min suan hehpihna kong ngen hi, vantung hong biak Topa Pasian aw. Hello, mai Sabbath pen special program ahih manin ah 11 ah hun kipan ding maw, tung ding hi lo ahi. 11 ah tung ding hi lo maw, hun kipan ding. Tua kipat theihna dia tua mai tun kul ding hi cih kitheikholsak hang ei. I tun hun ding hi lo maw, na ciamteh vo guai, kipat hun dia i ciang a. Mate, tunite sangin ah nai khat manlang zaw ding hi. Tua i ciang a, thusawt gen nuamte hong gen kha pah ding maw. Lasa nuamte hong tampi sa kha pah ding cihna hi. Tua i lungsim ah phawng ni maw. Mai Sabbath 11 lian ah kipan set ding. In ah, biakinn ah an kihuan lo ding man a khangnote la lem ding pawl mate Friday ni giak pelmawh ding. I giak kei leh bel hong kisap kei leh khasiat lo ding suak mai dei ve. Ei gen sim in maw. Tape ei gen sim hi. A taktak zong hi thei. Ci ni maw, khangnote i bang ia i programte, special programte lem nuam ei cia mate tua. Friday nitak le Sabbath ni zingsang mi piang tun mah maw. Khangnote na nasia takin a kiging ding hi hang, nute pahtawinate zangkhawm ding hi hang. Lungdam ei.